selingkuh. Yang, wah-wah, nggak gambus julu. Meni araq sih lebih penting dengan gambus niku badaq side. Nah, aku maksud meme yang-yang ni je. Tok pamelan bini. Enggak meni. Hah? Aman Luq Sidik beketik. Aman Luq Sidik? Au. Pada midangin komu. Lalu kita side no. Cat ngeloding otak de, lengi otak de ini leq aku no. Oh, ya, sainganku Luq Sidik ini mantan di yang disebut-sebut no. Aran mantan. Dene aran mantan, mantan ngeno ngene nengke. Empun beketik ino, nembe de aku no. Anak sileq bongkot neng gugat jereh tini ngombe angkun terus. Neng ngombe tong ngen gugat-gugat sino asip belingku no. Ndok kene gugat-gugat ya. Leq bongkot ino belingku ino. Bener ku tau, piong kan gitu ku rubi. Wah, belingku ino, wah piangku sertifikat. Pada. Beto demia. Wah piangku sertifikat tono, leq PTSL aran tono. Dek ku sodu, piran demia. Sekali ku mia. Tono, kok gratis kan ino? Be buktina. Ini buktina no. Nah, gratis. Oh, sudah doang. Kalau bayar ini. Para ada doang di demia wajah meninya tanda datang dengan gugat kita. Nah, ini buktiku mia ini kan gratis ini. Mun antar bayar patok doang ini. Terus, kadun tengah be sertifikat nih. Tanda bukti ente, si beduit tanah ini. Jadi ndak bau gugat, kedakan urasang papu balok nah. Sini kubur no. Ndak bau gugat, mun cak ini tak beduit. Betul, kan dia ngodok-ngodok aku ke. Ndak. Nah, kuat, Bang. Ndak bau sih nunggu gugat ini. Tetunda. Au. Bocah kudu nyingkak kepeng andai ini. Engke mele aku nyingkak kepeng leq bank ini. Nyingkak kepeng ngombe besok teke yang nyetor. Oh, no, kudu nyingkak no. Kenangku. Apa? Nurut tangku, ngono kenangku. Bener nurut tangku kok apa sih? Bang, kok cuma biar kita kudu berusaha, ngono kenangku. Ono anda apa maksudku? Aku nomor uji, no kenangku. Hah? Seakan aku nggih tak ngomong, ya, nah, nomor sana saya bisa ino, no kenangku. Mele demer uri, enggak. Ino doang le, biwir de no lekan lain, mele demer uri-uri kanya. Dia ku gemes jama. Wah, orangnya gak gaben, aku perlu perlak kurang, dia ku gemes. Misalkan gitu, kamu akan ada ngulang kamu nengkek ke kocor no maksudku. Dek ku perlu alur kemanggelan, alur ku lelah, bukan dek ku paya-paya. Dek ku kawan, dek ku gemes lelah, lalu ku bawa ke seduk ku si dine. Makanya mau bendera Siti Fatimah no kenangku. Bendera soi-soi, papa dah kena Siti Kasum apa, apa. Ini jam. Mbak, bapak, ku tang popo, ku tang popo, ku tang popo, ku tang popo. Aku kenal. Aku kenal, eh. Aku kenal. Itulah pentingnya sertifikat hak atas tanah ini. Ke depan, senantiasa akan melindungi hak-hak kita atas pemilikan dan penguasaan tanah. Oleh sebab itu, bagi masyarakat yang saat ini tinggal di kelurahan atau desa di mana PTSL tahun 2019 ini dilaksanakan, segera daftarkan diri Anda dan jangan sampai terlambat. Ini sangat penting. Mayuran di kuah nyampah ini. Mayuran doro dopan lemen. Sang nyesel ku sing goda-goda, bro. Laguq nengangen aku sejana ini. Agen aku nyalinang rasa no.